إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام خصوصا شيخ سليم ابن سمير الحضرمي وشيخنا كيai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari syai'un lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana di subuh ini kita masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan kebaikan-kebaikan. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapatkan berkah, mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian kita meneruskan mutalaah kitab kita, yaitu halaman 9, yaitu tanda-tanda baligh. Nah, jadi baligh itu didahului dengan balita. Arti balita itu kanak-kanak yang berumur 4 tahun, 5 tahun. Nah, itu dinamakan balita ngarannya. Nah, jadi baligh itu didahului oleh balita dulu. Maka banyak para nabi dan rasul dan orang-orang soleh itu memiliki kelebihan dan keistimewaan di masa kecilnya. Bahkan di waktu lahirnya, itulah yang diberikan oleh Allah kepada para nabi dan rasul dan orang-orang soleh, orang-orang wali. Misalnya di antaranya kelebihan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di waktu sidin lahir itu sudah mengucap tahlil la ilaha illallah. Mana ada bayi nang kaya itu ya kalau waktu lahir sudah mengucap la ilaha illallah. Dan di antaranya lagi di waktu lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sidin dalam keadaan sujud. Bayi mana nang kawa sujud imbah lahir itu hanya diberikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi semenjak kecil Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai akhlak yang luar biasa. Pada waktu makan, ia hanya memakan yang diberikan oleh Allah, yang diberikan oleh orang lain. Jadi Nabi kita itu mulai lagi halus sudah kada bisa meminta-minta kayak orang tuh kada bisa. Apa yang diberi orang itulah yang dimakan Nabi. Dan lagi di antara akhlak Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sidin itu kada pernah
berebut rambut makanan nang kaya kakanakan nang lain tuh kada mau si dina umpat. Nah itu diantara keistimewaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di waktu beliau Nabi kita Muhammad masih di dalam kandungan, itu rancak dimimpi para nabi dan rasul. Tanda sidin menjadi nabi dan rasul juga. Namun kita ya kalau lah siapakah nang memimpi? Ada juga kah mama dan mimpi orang-orang soleh waktu kita di kandungannya? Ada juga kah mimpi orang alim? Nah jadi kalau nabi itu dimimpi oleh para nabi dan rasul di waktu beliau masih dalam kandungan. Jadi di antara usaha dan ikhtiar kita supaya kita itu mendapatkan juriat yang bagus, di antaranya di waktu lahir, di waktu hamil bini kita itu rancaki membaca Al-Quran ya kalau. Nah itu ada berkahnya juga lawan kita. Di antaranya rancak membaca manaqib, kisah-kisah orang-orang soleh. Munnya orang lulusan pesantren kau aja tuh ya kalau lah mbah haratan bini nang da tianan itu bacakan kalau usah dijelas-jelasakan kan mbah baca batarus misalnya. Nah ambil berkah daripada kisah-kisah orang soleh tadi. Dan kemudian lagi nang mudah-mudahan kita sagen kita ya kalau lah men urang tuh terserah orang amun kita hendak mendapatkan juriat yang bagus di hari resepsi perkawinan itu menkawa kada usah gin mengadakan acara-acara yang maulah Allah Ta'ala itu muroka. Jadi banyak aja acara-acara yang bagus. Misalnya salawatan kah nang diundang. Nah kita kan niat kita hendak mendapatkan juriat yang bagus, mengadakan resepsi perkawinan tadi. Misalnya nang apalagi banyak aja lagu-lagu religi ini kalau nang keagamaan tuh. Menkawal lelakian nang benyanyi ya kah. Amunnya bebinian jo bujur-bujur menutup auratnya bujur-bujur. Kita ini ngalih jo bakarasan ya kalau menhandak jo misalnya apa kesenian Banjar nih japin kah ya kalau no rami jo tuh. Menhandak lucu lagi apa tuh nang begandang sebuting itu apa tuh madihin ya kalau no. Nah jadi banyak aja kita acara-acara resepsi perkawinan itu nang kada maundang dosa lawan kita. Mudah-mudahannya kita kalau mengamalkan ya kalau lah. Amun nang diundang misalnya bebinian nang membuka aurat, nah kayak apa anak kita ini maka kita ini anak mendapatkan juriat nang bagus. Makanya terbuka aurat berjoget ya kalau mayak-ayak. Nah, kasihan kai-kai hancur yo ya kai. Melihat ampun bini ya kalau lemer dah nih kai kancang-kancang masih barangnya. Apa ada terduduk kai. Lain kai di sini Bang, lain ya kalau kai di sana jauh. Ya kah bujur aja kah. Nah, mudah-mudahan enak sagen kita ya kalau. Nah itu diantaranya. Dan diantaranya lagi Imam kita Syafi'i radhiyallahu anhu. Di masa kanak-kanak beliau sudah hafal Al-Quran di usia 7 tahun. Imam Syafi'i itu 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Ada kita membaca Qul ya ayyuhal kafirun jata punta-punta. Kada ingat lakumnya, kada ingat membaca sabbihis takawat duha wadduha takasabbihis kita nih
membaca hal atta taqaila fi Quraisyin bro. Jauh benar. Nah, jadi Imam Syafi'i itu di masa kecil beliau umur 7 tahun sudah hafal Al-Quran. Umur 10 tahun Imam Syafi'i sudah hafal kitab Muwatta nang kandalnya nah. Nah, ini luar biasa Imam Syafi'i lah. Nah, itu diantara kehebatan-kehebatan para nabi dan rasul dan orang-orang soleh di waktu kecilnya atau di masa balita. Kemudian lagi sebelum balik itu ada yang dinamakan tamyiz. Tamyiz itu umur 7 tahun. Nah, jadi 7 tahun itu umur tamyiznya sudah bisa membedakan mana nang baik, mana nang buruk, bisa bebasuh behera seorang, bisa makan seorang, bisa minum seorang. Nah, itulah tamyiz ngarannya. Nah, itu sebelum balik juga umur 7 tahun. Kemudian di masa umur 7 tahun, 8 tahun yang kayak ini, nah bagus benar nah. Nah, itu wajib orang tuanya menyuruh sembahyang. Nah, wajib tuh. Wajib juga orang tuanya menyuruh puasa bulan Ramadan semampuinya, sakawainya. Nah, umur 7 tahun tadi. Ujar abah guru sekumpul juga, sapainya mampu. Misalnya sadauh itu sejuhur tuh lah. Nah, jangan juga dikarasinya, yang penting inya tadi umur 7 tahun dihuluakan kepada kebaikan-kebaikan. Nah, menuntut ilmu kayak ini luar biasa, halus sedang kayak ini insya Allah digananya mudah aja laginya. Nah, itu umur 7 tahun. Kemudian di usia 9 tahun, nah ini penentuan apakah si kanak-kanak tadi balik atau kada. Nah, hanya kita baca kitabnya. Kemudian faslun alamatul bulughi salasun. Tamamu 15 sanatan fil zakari wal unsa wal ihtilamu fil zakari wal unsa litis'i sinina wal haidhu fil unsa litis'i sinina. Kemudian tanda orang yang balik atau orang yang dewasa ada 3. Nah, jadi orang yang balik itu ada 3. Yang pertama genap berumur 15 tahun dengan tahun Hijriah bagi laki-laki maupun perempuan. Jadi bila anak kita itu sudah berumur 15 tahun, maka inya tadi sudah balik atau dewasa. Maka apabila inya meninggalkan sembahyang, berdosa sudah inya itu. Karena inya sudah balik. Apabila inya meninggalkan puasa bulan Ramadan, maka berdosa juga inya. Nah, jadi kita nang orang Tuhan nang mengarahkan. Nah, itu apabila inya meninggalkan kewajiban menuntut ilmu, nang parduain kayak kita, nah berdosanya menyaka dipelajari. Nah, apabila anak itu sudah berumur 15 tahun. Kemudian yang kedua bermimpi jima, bermimpi kawin. Nah, itu ada dalam kurung lah, nang kitab hijau tuh. Nah, itu dicoret tuh. Coret. Yang kedua tanda balik bermimpi jima atau kawin hingga keluar air mani. Kalau kitab nang putih pas saja tuh. Tapi kalau nang hijau tuh dicoret. Bermimpi jima hingga keluar mani bagi laki-laki maupun perempuan yang telah berumur minimal 9 tahun. Nah, jadi bilanya takanakan berumur 9 tahun, sekalinya keluar banyu mani bermimpinya, maka si kanak-kanak tadi sudah dipadahkan balik.
maka wajibnya puasa Ramadan wajib, sembahyang 5 waktu wajib. Nah, bermimpi kawin, keluar mani, ini umur berapa tahun dah? 10 kah? Nah, menyesuah bermimpi itu keluar mani, maka itu dipadahkan balik. Tapi kalau belum balik lagi. Umpama pang inya aja mimpi ke anak-anak tadi hanya umur 8 tahun. Sekalinya mimpi kawin keluar mani. Apakah inya tadi dipadahkan balik kah sudah dewasa? Belum lagi. Kan di sini di kitab minimal 9 tahun. Nah, maka dari itu orang-orang wali, orang-orang soleh itu jarang sidin itu baliknya dengan bermimpi. Bermimpi jimak ini, bermimpi kawin ini jarang. Sebab itu kemungkinan daripada syaitan yang menggodanya. Kayak abah guru kita sekumpul ya kala ditakuni oleh guru Syekh Sarawani Abdan Bangil nih. Ding ikam baliknya kayak apa? Balik karena tamimpi kah? Atau karena usia kah sudah 15 tahun? Ulun kaai ujar abah guru sekumpul mimpinya dengan genap sudah umur 15 tahun. Nyanyi dipelihara Allah ya kala. Nah. 2 sudahlah. Kemudian yang ketiga, tanda-tanda balik nih, keluar darah haid bagi perempuan yang sudah berumur minimal 9 tahun pula dengan perhitungan tahun Hijriah. Nah, jadi amun kita anak kita bebinian berumur 9 tahun sekalinya keluar sudah darah haid, maka itu balik juga sudah. Nah, makanya wajib melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. Sebaliknya umpama anak kita bebinian berumur 8 tahun sekalinya keluar darah, apakah itu balik? Belum lagi. Sebab minimal 9 tahun juga. Berarti amun 8 tahun sudah keluar darah, berarti si bini-bini itu tadi itu darah istihadah marnya, belum balik lagi. Nah, jadi ada 3 tanda-tanda balik. Kemudian lagi supaya kita menambah ilmu pengetahuan, yang kayak apa gerang ciri-ciri mani itu. Nah, inilah ilmu fikih ya kalau ini tak vulgar sedikit mengisahkan kadang kawa tersembunyi kadang kawa buka-bukaan aja. Nah, tanda ciri-ciri mani 1, baunya itu bau anyir seperti putih telur. Nah, itu tuh tanda-tanda keluar mani tadi. Yang kedua, tanda-tanda mani nih, keluarnya itu jur guru mencurat-curat. Nah, itu tanda-tandanya tuh supaya tahu kita ya kalau kita bisa anak nih, banyak yang bisa anak nih. Yang ketiga, tanda-tanda mani itu keluarnya rasanya nyaman benarnya, yaitu bila 3 tanda itu maka itu dinamakan air mani ngarannya. Kemudian mani tadi dihukum makan najis kah kadakah? Nah, adapun air mani itu dihukum makan kada najis. Misalnya pian karena tapih ya kalau karena banyu mani kimpian bawa sembahyang Allahu Akbar asar purun pian memakai ibalepakan misalnya di sini soalnya sembahyangnya sahaja. Sebab air mani itu kadang najis, cuma wajib mandi. Kemudian yang kedua, kawannya nang mirip-mirip air mani nih. Yang kedua yaitu madzi. Di dalam kitab tuh madzi. Nah, madzi itu contohnya di waktu syahwat kita itu naik. Nah, ini perlu juga walaupun halus masih ya kalau tahu. Apabila kita 2 laki bini itu muqaddimah, muqaddimah artinya pemulaan tuh. Panas tuh ya kalau. Nah, itu kebiasaan di kemaluan laki-laki itu
ada keluar seperti mani juga nang kayak hingus. Nah, maka itu dihukumakan najis. Najis itu nya kebiasaan tuh modelnya nang ya ketika naik syahwat deh antara suami istri. Nah, cuma belum lagi berhubungan intim, belum. Hanyar mukaddimah. Nah, kebiasaan itu ada keluar di kemaluan laki-laki. Nah, maka itu dinamakan madzi, kada wajib mandi. Kada wajib mandi. Cuma itu dihukumakan najis ngarannya. Nah, ya kah? Dihukumakan najis. Kalau ya kalau lah haratan hendak berhubungan suami istri nih, maka mukaddimah sudah seperempat jam. Api jurang lalu turun turun sidin. Maka di selawar tadi ada tuh ya kalau. Nah, itu kada wajib mandi. Kada wajib mandi. Cuma mirip tuh kayak hingus juga keluarnya itu. Dan keluarnya kada nyaman. Nah, itu disebut madzi ngarannya. Nah, adapun yang ketiga nih, yaitu disebut di dalam kitab itu wadi. Wadi itu jangan lain nama wadi iwak tuh lain kayak kalau wadi nih itu uyah wadi ngarannya nih itu. Wadi itu mirip jual lawan mani. Mirip benar modelnya tuh nang kayak hingus juga. Nah, itu kebiasaan nang wadi tadi lah, itu kebiasaan keluarnya di waktu kita begawi berat, baik itu bebinian ataupun perempuan di waktu begawi berat, dan keluarnya itu di waktu kita hendak bakami. Itu bisa kak, mun ulun bisa kayak itu. Nah, di waktu bakami keluar tuh, maka mirip bener nang kayak banyu mani juga, kayak hingus juga keluar putih juga. Nah, itu hukumnya najis dan kada wajib mandi. Nah, jelas kah? Kada wajib mandi. Nang wajib mandi tadi mandi aja. Maka dari itu dulu ada kawan seangkatan ulun juga sekolah. Inya tuh kasihan juga bang, sambil sekolah sambil begawi, sambil sekolah sambil begawi uyuh olah. Itu gini rasanya kasihan sampai kelas 3 sanawiyah aja ampih dehnya karena kawal lagi sudah. Satu utakku kada sanggup lagi sudah jadi ingkes 3 sanawiyah ini aja asa mau sudah jahan. Karena kau jadi karasi ya kalau lah. Maka begawi sambilnya belum takun aku jinya waktu keluar anak bakami itu keluar nang kayak banyu mani juga. Jurulun nyaman lah keluarnya tuh kada pang aja. Cuma tak imbay lawan banyu kami. Nah, kenapa neng itu? Nah, itu jurulun di dalam kitab dipadahakan wadi. Lain wadi nama wadi waktu lain lah. Wadi nang kayak hingus, nang kayak mani juga. Cuma itu hukumnya najis. Bilanya karena selawar, maka itu wajib ditapas, wajib disuciakan. Tapi kada wajib mandi. Nah, ini jenang dapat ulun sampaikan dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sebarataan. Kemudian tarusannya lagi kena paslun surutu ijza'il hajari samaniyatun. Nah, cara-cara beristinja kena kita. Cara-cara beristinja dengan batu atau dengan banyu. Nah, perlu juga tahu nih. Karena jalan banyu udah kita ini pindah rancak macet jo ya kalau bisa pakai jadi tuh atau amang yang tuh kan disuruh orang ke luar negeri situ kan disuruh bos kena bingung kena banyu kada ada ayo kayak apa cara berbasuh behera munnya belajar di sini kena insyaallah tahu aja tuh. Nah, ini jenang belum dapat sampaikan wa ila hadratin nabiyil mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam khususan Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan bi khairin wa lutfin wa afiyah ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.